pinigi pukang tum ke lahelo nilitum APHLC pulotang te lake tribe atum an chelang pet a party le lapen tribe atum an chelang pet ra itum autonomous state tahang nangji lapen siksidul ajak kong kang butang anta chelong tunangji pura itum ha 2016 aningkan pen lapen tribal unity rally bang ini tum 2017 ini kan Mei ciklota teknik tum dolo lapen son si tribe atum ancelang pet nai pusi nili tum ningje bom lo lapen akam da claim bom lo lapen non tribe atum an Karbiang long NC Hills are lo ke do a tribe atum an ke kacelang pet akam a position nang le tang lo ni tum celang pet lo la nang tek dun long si Bongo sena tu lapen kece RSS atu BJP atu ampan order PC arlo ben lo order ki pike akagos leke tok kali lo order PC non autonomous state ke hang ya phat pu kado e chelang pet nangji pura ako non kretroxier ni meeting ke hang tu lake thang pota kali la All Party Hill Leaders Conference APHLC la aphan kapi phuk ji aphan si ke claim ason ka prek akam thang na kali lage alang litum sikhialong ke tok autonomous state ke hangi puta ke hangi pu political alam lo lage autonomous state article 244A pulote lage political alam lo state ki kim bolote lage political anam lo setalang litum political kali pulo mass gathering do nangi pula pen ke hangta kado we to political leaders panda hang community representatives lage tribal kali to manda hang business la marwari atum aphan hai hui atum panda hang lapen cultural guardians atu kopulane latum panda hang lapen recho ke hai phanta hang karbia recho ke hai all political parties all social organizations all village headmen all community societies all religious leaders all bureaucrats they of the Karbi Anglong Autonomous Council kam ke claim officer staff atum phan anta hang lapen ke representative from all government and private educational schools are master atum phanda hang lapen business all members of business community stakeholders and entrepreneurs lapen representatives from bar association lawyer atum phanda hang lapen hala militants atum aprang habit kedora hilege odra kache song atum alang litum phanda hang all political party pulote nilitum ke APHLC ke political party la posi nilitum afanda dak nang perupon lo seta lake chini lor masilo lake all party leaders conference APHLC ka piphugia pansi lake ke claim lo athime all party leaders APHLC do tangkok le akaprek ako ku pisi hang thuna lang anpen hala ke chia tum thuke lake autonomous state ke nang ping tung telo la si nang pi nang hang duning tung telo alang litum ke autonomous state ke general state bang hala tum na hang dunji meni seta autonomous state bang nang hang duning tung te athema autonomous state ke lage six schedule atek man si claim ji la pen ladak sita six schedule alam ke sapta pupi da bang ke justice autonomy and unity pusi pula unity ke lage ni tum si claim ong no non la ni tum alama tepi ki jut abang la hello je budam o akam ta velo la ke APHLC phan ka pi phugya phan si claim lo la potsi la APHLC long aphan aning ke dok la pen nang ke rap du na tum an ke la bang so amei long ke dun de si ke nan po athema la bang ke itum emetha mangai ki pi phuk akam bang ge la ke claim du no lo athema la so muni da tum
Amen da cetok hai he Presiden pu lapan General Secretary pu do. Amen da cetok hai he la tu. Ke hang atu man da amen da cepi klang hai he. La pu anset jo account bang ke. Kacong hu pen. Lapan meeting arni si la so committee ke form ke December trok arni pu si da pe klang. December trok arni non head lang irui tap irui si irui bak si do lang. Ande pu ana jakong ko nat pen lo. Pu ana poisa ko nat pen lo la tum gelong. Pendel da aketi pisi ki kim pu arjulong. Da government boys school fee la long. Kuna da poisa pen lo. Lagi jo poisa ta gali lagi BJP, RSS, bongo senatum ke rabdu na poisa lagi. Bongo senatum ke ilitum aphan aprangta benar organization pu silam amat bongo senatum la akaprek a tribe tumhan an pangrompon amat karbiatum han bilong la puson CGV karbiatum han akaprek bilong halatum det angin none karbiatum ke karbiang long non ke bang pharo muluk ang bongpen karbiatum ke bang kikera pivet le karbi det le election che danji pulote la ke asapta hayun elo lake anke la si ilitum la tribe atum an chelang pet na yipu sini tum yipu tribe atum yong si chelang pet lote hala tribe atum an yong si chelang pet lote hala long recap ke chia tum ban ki pi lata ilitum than thu pet unji la pen six schedule ating pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen election ka pe do arot la pen ke voter list ka selam ra ke chia to men kang than la sa kam ta ilitum claim to unji jong si tribal atum an chelang pet lote seta tribal atum chelang pet pira non la alang litum ke claim ason hala ke chia tum phanan ta hang kon thue pulote la bange kai ta un elo lage arlo benge ke chia tum si japon le pola tuke alang litum ki puat teng se alang litum claim nang po la pot si la bangso amei ke lage non cretroxier ni po si puke doji amenda ko pilone aja tum pu APHLC pu si amenda ki irji pu APHLC pu lagi irlo pola tante la ke kapamang huji APHLC ba ko pilo yong si alang litum Hill State ke hang kang tung pola te APHLC bom si ke amen ke plang kang tung pola te nang dun eta chok lu gente APHLC long kopi si ala tum meeting ka kapre ka hang na lang kam ke dolang ante ni tu nang dun non busi pu bom lu gente la ke nang dun de ke bongo sena la pen ke RSS la pen BJP tum alang litum pana papi dun long li nang papi dun long le mane alang litum ke la ruling party pen poisa chu en bom long ji long nang ji po phan si alang litum ja semet la ke claim la pen non ni tum ar ju long lo la so mei ke doji phanta lak kre phop lo de pilone BJP pen sanction lo pu la pen ke halata poisa ka chithi account ta cheng et lo pu ta ni tum ar ju long la pos ni la ka therak me mi ala ing long arat ke do an karbi rengma dimasa Boro, Adivasi, Khilonjia Okhomia, Naga kedoan, Kuki kedoan, Atum anta, Tiwa kedoan, Garo Khasi kedoan ta, Chelang Petra, la APHLC along si Donangji, political party abang along. Political party ka li, NGO pinine pulote, lake, NGO pen ke lake, autonomous state ke hang un-8 lake, teglor, alam lo lake. La prang jakasta NGO lo ke. La tum thang na un edet la gente BJP phan ka pe haya kam se la tum da claim chop ti gente la son le ponon ta la si la ke ilitum inglong arat tum an ke chiri nang yi pusi non ni tum nang litum ang no la bang salam jail kardom chala la so amei long ke nang APHLC penge nang litum bang ke dun dilo ni tum APHLC et lo ke dunia ka mele no hangi de ni litum si hang po gente meeting hangi te nil tum siang po nil tum kre troxier ni ke meeting hangi APHLC ke nil tum APHLC benge chupenta sok chirim na lang pupi ni alam ke matidi non sok ka chirim ke tang lo
nilitum lake nitum ge along meeting hangi APHLC pen ke lake inglong arat ke do andom han hangi la pen non alang litum ke BJP sarkar si ke claim upon BJP to mamasi athik thete ili to masi mamasi la order ke pier kom la sihala council along officer la pen staff dum handa hang hai det lo gente government officer dum school master dum handa hang hai det lo wrong asar dum handa hang hai det lo gente alang litum apen non dun da dun jimeni na tum thek dun long pole modun lo te chini lor non lage BJP to makam lo puge lage thang da kali lage APHLC ke kapi phukra hala bongo senatum election kape hai ver dia phan la pen hala long recap ta bongo sena Bihar senato phan ki pilong ver dia phan se lage claim po VGR along le penta eviction ke claim kle debt dia phan se lage kape claim lo lage 18,000 bighas. 18,000 bighas hala solar project along kipi lapen non singhason hala ingching ki phur pakam 4,500 bighas pu lata kipi la lai hua kam an kape claim ra ke che thoman kape che long le phelangan ta pachel rai edji political power ta ka pachel rai edji phanse la ke claim lo